Пурнӑҫра чи кирли те чи хакли ҫемье, кил ӑшши. Анне вара ҫак кӑвара ҫуртра тытса тӑракан, ачасене ҫунат хушса вӗҫме вӗрентекен. Вӑл пулсан ҫут тӗнче ҫутӑрах та хитререх пек туйӑнать. Ҫулленех чӳк уйӑхӗн юлашки вырсарни кунӗнче Анне кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май эпир пысӑк та ҫирӗп ҫемьесем ҫинчен каласа пама шут тытрӑмӑр. Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗпленнӗ Николаевсен ҫемйинчен пуҫлас терӗмӗр. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Иринӑпа Володя Николаевсем 10 ҫул ытла пӗр-пӗринпе килӗштерсе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Икӗ хӗрӗпе ывӑлне те ҫакнах вӗрентсе пыраҫҫӗ. Ашшӗ ачисене яланах пӗр-пӗрне пулӑшса пырсан, йывӑр вӑхӑтра ал парсан е ӑшӑ сӑмахпа йӑпатсан сирӗн пурнӑҫӑр кал-кал пырӗ тет. Самый лучший положительный пример для Ирина ачасемшӗн яланах тӗслӗх вырӑнӗнче. Ҫавӑнпа та ачасем ӳссен ун пекех пулаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Унри пахалӑхсем хӗрсене куҫрӗҫ пулсан вӗсем чи лайӑх аннесем пулӗҫ. Пурнӑҫра та пире сӑмахпа та, ӗҫпе те пулӑшса пыма тӑрӑшать вӑл. Кӗҫӗн ывӑлӗ Макар хальлӗхе 5 ҫулта ҫеҫ-ха. Апла пулин те вӑл вулама та, вӑрӑм сӑвӑсем пӑхмасӑр калама та маттур. Ҫав вӑхӑтрах спортпа та туслӑ, уйрӑмах кӗрешӗве кӑмӑллать. За небо, за ветер, за воздух вокруг. Люблю тебя, мама, ты лучший мой друг. Миленӑпа Полина Макарӑн аппӑшӗсем. Милена чи асли, 3-мӗш класра ӑс пухать. Ӳссен журналист пулма ӗмӗтленет. Нумай пулмасть Милена Раҫҫей гимнне ҫӑмӑл сӑмахсемпе ӑнлантарса панӑшӑн Мускавра хисеп хутне тивӗҫнӗ. Пулас радиожурналист уроксем хыҫҫӑн ташлама юратать. Полина вара йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑллать. Ача садӗнче иртекен ӑмӑртусенче яланах хутшӑнать. Хутшӑнать ҫеҫ мар, мала тухса парнесем те ҫӗнсе илет. Килте чухне вара ачасем ашшӗ-амӑшне пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Вообще я строгая мама. Эпӗ ҫирӗп анне. Ачасене те воспитани енчен ҫирӗп пӑхатӑп. Хӗрсене эпӗ вӗрентетӗп. Мӑшӑр мана ӗненет, пулӑшса пырать. Анне вӑрҫать пулсан йӑнӑш тунӑ тек ун пек тумалла мар. Анне мухтать пулсан маттур, лайӑх ӗҫ тунӑ. Ҫапла Николаевсем ачисене мал ӗмӗтлӗ те тавракурӑмлӑ пулма вӗрентеҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе пырсан ҫеҫ телей кайӑкне тытма пулать теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Татьяна Трофимова, Арина Гавилян.